Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, mơ̆ng bruă Aê Diê ngă leh kơ phung ƀuôn sang Ñu hlăm hƀuê ênuk phung Israel hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Hêbrơ 4:3-10, drei thâo kral mmông grăp hruê anei čiăng hur har hưn kơ lu mnuih mă tŭ mnơ̆ng brei jing klei bi mtlaih Khua Yang brei. Anei ăt jing kdrêč Klei Aê Diê Blŭ kơ klei hriăm hruê anei, drei mđrăm mbĭt ksiêm mĭn, mâo kŏ mă tŭ hruê anei mtam. Bi kơ phung drei đăo leh, mŭt leh hlăm klei mdei anăn, msĕ Ñu lač leh: Tui si klei kâo kat asei leh hlăm klei kâo ngêñ, ‘Diñu amâo srăng mŭt mdei ôh hlăm čar kâo brei leh kơ diñu,’ wăt tơdah bruă Ñu jih leh mơ̆ng ênuk hrih lăn ala. Kyuadah hlăm sa anôk Ñu čih leh: Djŏ kơ hruê tal kjuh anei. Leh anăn ti hruê tal kjuh Aê Diê mdei mơ̆ng jih bruă Ñu ngă leh. Leh anăn Ñu lŏ čih hlăm anôk mkăn: Diñu amâo srăng mŭt ôh hlăm klei kâo mdei. Snăn kyuadah ăt pioh kơ đa đa dưi mŭt hlăm klei mdei anăn, leh anăn phung hmư̆ leh êlâo klei mrâo mrang jăk amâo mŭt ôh kyua klei diñu amâo gưt asăp, Aê Diê lŏ bi kčah sa hruê, hruê anei, tơdah Ñu blŭ hŏng ƀăng êgei Y-Đawit sui thŭn êdei, msĕ si klei čih leh êlâo: Hruê anei tơdah diih hmư̆ asăp Ñu, đăm bi khăng ai tiê diih ôh. Kyuadah tơdah Y-Yôsuê brei diñu mŭt leh hlăm klei mdei anăn, Aê Diê amâo srăng lŏ blŭ ôh êdei kơ hruê mkăn. Snăn ăt mâo klei mdei pioh kơ phung ƀuôn sang Aê Diê msĕ si Aê Diê mdei hruê sabat. Kyuadah hlei pô mŭt hlăm klei Aê Diê mdei, mdei msĕ mơh mơ̆ng bruă pô, msĕ si Aê Diê mdei leh mơ̆ng bruă Ñu. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Hêbrơ 4:7b: Hruê anei tơdah diih hmư̆ asăp Ñu, đăm bi khăng ai tiê diih ôh. Klei êmuh ksiêm mĭn: Ya boh tŭ kơ ênuk phung ƀuôn sang Israel ngă klei bi kdơ̆ng hlăm kdrăn tač? Si klei mñă kơ phung đăo tơdah brei mmông găl hruê anei? Si hdră êlan drei mă tŭ mmông găl anei? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, phung Prăng mâo klei duê snei: Đăm hơưi ôh kơ hruê mbruê, đăm guôn ôh kơ hruê mgi, đăm dêč ôh kơ hruê anei. Ya klei truh leh hlăm hruê mbruê amâo dưi lŏ bi mlih ôh. Bi hruê mgi si srăng jing amâo mâo pô dưi thâo klă ôh. Ya bruă drei dưi ngă knŏng hlăm hruê anei yơh. Ƀiădah lĕ, čiăng mâo klei čuăn ngă bi djŏ hruê anei, brei dlăng kơ ya mta klei truh êgao leh, leh anăn ksiêm mĭn hŏng klei răng. Hlăm Hêbrơ 4:3-10, dua blư̆ pô čih hră mñă wĭt kơ kđi Aê Diê pioh kơ ênuk phung ƀuôn sang Israel khăng ai tiê: Diñu amâo srăng mŭt ôh hlăm klei kâo mdei êlan 3, êlan 5. Anei jing klei blŭ klah čŭn leh hlăm Klei Mmuñ Hđăp 95:11. Leh anăn pô čih hră Hêbrơ ăt mñă wĭt mñă nao klei blŭ anei kyua klei yuôm ñu, mbĭt hŏng anăn ăt brei phung dôk khăng ai tiê mđing hmư̆ kăp ksiêm mĭn. Dưh knang kơ klei truh hlăm hƀuê ênuk, jih jang phung Israel hlăk ênuk kbiă mơ̆ng čar Êjip djiê leh hlăm kdrăn tač, amâo dưi mă tŭ ôh klei ƀuăn mŭt hlăm klei mdei. Hlăm Klei Mmuñ Hđăp 95:7-8, pô čih hră mñă kơ phung dlăng hră: Hruê anei tơdah diih hmư̆ asăp Ñu, đăm bi khăng ai tiê diih ôh. Mañ klei blŭ Klei Mmuñ Hđăp 95, pô čih hră Hêbrơ kñăm kơ klei Khua Yang bi kčah leh hruê mmông pia hruê anei čiăng kơ drei wĭt lač klei Khua Yang iêô mthưr čiăng dưi mŭt hlăm klei Ñu mdei. Wăt tơdah Y-Yôsuê atăt leh phung ƀuôn sang Israel anôk lŏ čuê ksŭng mŭt hlăm čar Aê Diê ƀuăn, ƀiădah lĕ ñu amâo dưi brei diñu mâo klei mdei êlan 8. Kyuadah êjai dôk hlăm čar Kanaan, phung ƀuôn sang Israel ăt bi kdơ̆ng leh anăn gao klei bhiăn Aê Diê. Boh tŭ kơ diñu jing klei knap mñai, bi blah hdơ̆ng pô hŏng phung roh mơ̆ng êngao, leh anăn amâo tuôm mdei ôh čang guôn hruê diñu dưi čhuang mŭt hlăm klei Aê Diê mdei, mdei msĕ mơh mơ̆ng bruă pô êlan 10. Dôk hlăm klei Aê Diê mdei amâo djŏ ôh kyua klei gĭr ktưn mă bruă. Kyuadah amâo mâo pô knang kơ klei gĭr hjăn ñu pô Aê Diê tŭ ư ôh. Hdră êlan hjăn sa čiăng dưi mŭt mdei hlăm Khua Yang jing mă tŭ mnơ̆ng brei jing klei bi mtlaih hŏng klei đăo. Kyuadah hŏng klei pap yơh diih tlaih leh kyua klei đăo. Klei bi mtlaih anăn amâo kbiă hriê mơ̆ng diih pô ôh, ƀiădah jing klei Aê Diê brei Êphêsô 2:8. Khua Yang Yêsu hriê leh ti lăn ala, djiê ti kyâo bi kal čiăng pŏk êlan kơ jih jang mnuih dưi mŭt hlăm klei mdei. Klei blŭ anei mñă lu blư̆, ƀiădah mta klei yuôm jing si drei mă tŭ. Klei Aê Diê Blŭ lač: Nĕ, hruê anei jing hruê găl; nĕ, hruê anei jing hruê klei bi mtlaih II Kôrantô 6:2b. Pŏk bĕ ai tiê kăp mă tŭ mnơ̆ng brei jing klei bi mtlaih Aê Diê brei leh anăn hưn kơ lu mnuih dưi mă tŭ mbĭt. Si ngă drei mă tŭ leh mơ̆ mnơ̆ng brei kơ drei jing klei bi mtlaih? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač: Ơ Khua Yang, lač jăk kơ Ih kyua mmông găl hruê anei čiăng kơ kâo dưi hmư̆ klei Ih Blŭ. Akâo kơ Khua Yang brei kơ kâo ai tiê êdu êun kăp mă tŭ klei Ih ƀuăn hŏng klei đăo, mbĭt hŏng klei hur har ba mnơ̆ng brei jing klei Khua Yang bi mtlaih kơ lu pô mkăn hruê anei mtam. Amen. Klei bi mtlaih Khua Yang brei, pŏk ai tiê mă tŭ hŏng klei đăo, grăp hruê kwưh akâo nanao, dlăng phă Khua Yang răng kriê knhuang êbat. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.